onosai, tietia. Ia, faatalofa atu lenei aoauli e talafou mo le Leitio Samoa i lenei foi itula o le aoauli. Faafofoga mai ai tala tumu, faailoa suafa o i latou sa fano soifua i le faalavelave tau taavale i Ramarama. Asiasi le sui failautusi o le Malo o Amerika i Tonga, Vanuatu ma agai mai ai Niu Sila. Taaloga lapataiga le soka a le All Blacks, a le loka a le All Blacks va i Tupou Vaai lea mo le Springboks. O te le solomuli. Faafofoga mai i le faalauteleina. O i latou sa fano soifua i le faalavelave tau taavale matautia i le Aso Gafua i Ramarama i Sasae o Aokelani ua faailoa o se auaiga Faaofo Uili Faaofo le auga Jerry le auga ma taavao Kelemete e pei ona lomi ai e le lomiga a le New Zealand Herald. Taua ai o Faaofo Uili Faaofo e tausoga matua ma ona tei faigaluega faavaitaimi mai Samoa sa malaga e auina mai e faaalu so latou taimi ae le i toe taliu atu i Samoa i le aso a taeao. Ae peitai ua le tau lau o le faamoemoe ona o lea tama e 45 tausaga sa maliu ai lava ina ua tupu mai le faalavelave faatasi ai ma ona tei le auga Cherry le auga e 37 tausaga ia ma taavao Kelemete e 32 tausaga. Ae o le isi toatolu o le aufaigaluega faavaitaimi sa i ai totonu i le van sa lavea o lo o faamanualia e pei ona taofia e le falemai e aofia ai ma le uso laitiiti o le auga e 21 tausaga e pei ona sa taua ai se tulaga tigaina. Ae sa faaalia e le Afioga i le Konesula Aoao o Samoa i Aukilani, Afemata Palusalua ia Tavaimeni o le Leitio Samoa i le taeao nei ua taufai faasolosolo manuia. Lipotia ai, sa ofo faaofo e alu e piki mai ona tei mai Bay of Plenty ina ua maea le latou konekarate faigaluega faavaitaimi ae le i toe taliu atu i Samoa. O le tinā e kasegi ma faaofo sa ia logo ai i le lomiga, ua matuai mafatia lo latou aiga toe le talitonu lenei tala i le toatolu o sui o lo latou aiga ua fano uma soifua i le faalavelave. E ui lava o lo o faaauau suesuega a leoleo i le mafuaaga o le faalavelave, a ua faaalia e leoleo o faailoilo muamua ua taua ai o le loli tele sa agai i Saute sa pa le pau ma tifa i le isi itu ma talepe ai i lalo i auamea uaea e toso e fai ma papuipui ma agai ai i le isi itu o le alatele e masoa ai le van o lo o malaga mai ai lea vaega o le aufaigaluega faavaitaimi. Ae sa matuai faitioina malosi e leoleo ma taua ai o se matuai faaoso igoigo i latou sa pueina tuusao lea faalavelave tau taavale ma tautia ma faasalalauina i luga o auala o fesootaiga lautele. O le maea ia o le faalavelave sa faasalalauina tuusao ai loa e se tagata i luga o auala o fesootaiga lautele po o le live stream lea ia ata o le faalavelave e pei ona matuai faitioina ai e le pule o vaega o leoleo i luga o tele Inspector Tony Wakelin a o talanoa i le aufailipoti. Sa ia faaalia ai, sa tilotilo i nisi o nei ata, sa puaina ae le i taunuu atu le vaega o tautua laveai, e pei ona latalata ai le puaina po o le close ups. Ata o i latou ua fano soifua i totonu o le van, ma i latou sa faamanualia i luga o alatetele. Faaalia e Wakelin o ni vaaiga matautia ma o lea amio e matuai le taliaina. Ma ia fesiligia ai nei tagata sa puaina nei ata ma faasalalauina, pe o le a se latou faalogona pe ana faapea o nisi o latou aiga. Na ia faafetai ai se vaega toaitiiti o tagata sa ofoina fesoasoani a o faatali tautua o fesoasoani laveai. Faaalia Wakelin o faatinoga o faia mo le faamaoniga aloaia mo i latou ua maliliu o lo o faaauauina. A o le pule aoao o le Matagaluega o Femalagaaiga a Niu Sila Pasefika, Loua Ward, na ia faamaonia ia le toalima o nei tagata faigaluega faavaitaimi mai Samoa, sa faafaigaluegaina e le kamupani a le East Pac i le nofoaga i Opotiki, sa i ai i le van sa aafia. Faaalia Ward o le Matagaluega o Femalagaaiga ma Paaga mo Galuega Faavaitaimi po o le RSE Engagement Partner, ua galulue vāvālalata nei ma le kamupani a le East Pac ma pulega i Samoa mo le ofoina fesoasoani ma le lagolago i nei taimi faigata. O sui usufono o Fono Faatonu i Aukilani ua latou faaalia, o uaea ua mea e toso e avea ma papuipui i luga o tetele po o median barriers i le vaega tonu sa tupu mai ai le faalavelave i le Aso Gafua i sautele o Aukilani ua moomia nei le matuai vailiiliina. O le Aso Gafua o se loli sa agai saute i luga o le alatele a le State Highway 1 i lata i Ramarama, sa pa ai le pau matifa i le isi itu o le alatele ma talepe i lalo ia uaea ua mea ma tupu ai le faalavelave. O le sui usufono o le faalava o Franklin Andy Baker, ua ia faaalia, sa i ai lona popolega pe o nei uaea ua mea e fai ma papuipui ua fetaui ma le faamoemoega sa mafua ai ona faatuina. Malia Baker, o se mea sao e faia o le matuai faia lea o se suesuega pe o nei uaea ua mea o ni mea sao ma sao nofoaga o lo o toso ai. Ma ia taua ai, e na te faaaogaina lenei auala i taimi uma talu mai ona fausia, talu mai ona fausia, e faaaogaina foi e le tele o loli mamafa ma taavale tetele, ma ua manao e vaai o faatutū ni pa puipui pito sili ona lelei malolosi e taofia ai le toe tutupu mai o faalavelave faaponei. Ae o le sui usufono o le faalava o Manukau Alpha Filipaina, ua ia taua e moomia le i ai o se isi ana temoa le faalavelave lenei, a o faaauau suesuega a leoleo ma le Ofisa o Felauaiga a Niu Sila i lenei mataupu. Ae o le taimi nei ua faaalia e le faatonu o le nofoaga o suesuega o felauaiga a le University o Aukilani, le Auckland University Transportation Research Centre, Dr Douglas Wilson, e pau pa puipui e vaoia ai le loli mai le oso i le isi tua o le alatele o se pa puipui simā. Ae ua manatu le tamaitai faipule o le Greens ma le Minisita muamua o Felauaiga and Tenter, o le faaitiitia o le saosaoa o taavale, o le maualalo foi lena o se lamatia i faalavelave matautia faapenei e tutupu mai. Ae o faigamalo a atunuu i le Pasefika o lo o auina mai ai tagata faigaluega i lalo o le polokalame o galuega faavaitaimi i Niu Sila nei, e le tatau ona filifilia ni faifeau po o ni taitai o tagata lautele e avea ma vaega o aufaigaluega e auina mai. O le failauga e pei o Plenty ma le taitai o tagata Fiti Patrick Rounds, sa ia logo i le Leitio Niu Sila Pasefika. E taua tele lea i le mautinoa ai le sologa lelei o fesuiaiga i tagata faigaluega i le siosiomiaga faalotoifale ua i ai ma faataotoga e i ai. O lea polokalame o galuega faavaitaimi ua faaviiviiina le taua tele mo vaega o faatoaga laau aina i totonu o Niu Sila. Ua tautino e le Malo o Niu Sila le lagolagoina o tamaoaiga ma le vave mau fetuutuunai i ai tagata lautele i le itulagi i le Pasefika e tauala atu i lea polokalame o galuega faavaitaimi. Ae o nisi ua manatu, e tele atu le mea e ao ona faia e motu i le Pasefika ina ia mautinoa ai le faanofo lelei o tagata faigaluega ma mafai ona faatino a latou tiute i so latou lelei atoatoa. O Pastor Rounds ua vaaia, ua vaai le olaola o lea polokalame i le 10 tausaga ua mavae, ma ua talitonu ai, o le i ai o tagata e ofoina tautua i mea e faamautu ai, o se mea e tatau. O le sui failautusi o le Setete o Amerika, Kurt Campbell, o le a malaga atu i Tonga, Vanuatu, ona malaga mai lea i Niu Sila i le vaiaso nei. E amataina lana asiasiga i le Aso Tofi o le vaiaso nei i Tonga, e pei ona ia taitai ai sui o le Malo o Amerika i le fonotaga lona 53 o le Fono Taitai o le Pasefika. O le a faia foi ni ana feiloaiga ma taitai o le Pasefika mo le faalauteleina sini autū ma vaega ua ausia le fuafuaga faapaaga a Amerika ma le Pasefika, le US Pacific Partnership Strategy. Ona aafia ai lea e Campbell ia Vanuatu mo le taliina o le Ofisa o le Ambasa o Amerika i Port Vila, se misiona fou a Amerika i atunuu i fafo. O lana asiasiga o le a taula ia ai foi le sao o le polokalame o pisikoa i le falemai tutotonu i Port Vila, ma le toe faafoi atu o measina faaaganuu a Vanuatu ua mafai ona faia ona o le galulue faatasi o le Matagaluega a le Setete o Amerika, le Matagaluega Suesue o le FBI, Puipuiga o le Gataifale ma le FedEx. O le aso 30 o le masina nei o Aukuso o le a lele mai ai Aukilana nei, lea o le a ave ai ma Taitaifono Lagolago o Talanoaga mo Fuafuaga Faataoto a Niu Sila ma Amerika, le US New Zealand Strategic Dialogue. O le a feiloai ai foi sui o le Malo ma tatalaina talanoaga maualuga mo auala faatekonolosi. O nei fonotaga i Tonga, Vanuatu ma Niu Sila ua avea lea ma faasologa mulimuli ai o asiasiga o sui maualuga o le Malo o Amerika mai lenei itulagi. Ia tatou taaloga, a o popole lava le Springboks Africa i saute le matituina o le manua o le tulivae o le latou loka Eben Etzebeth, ae ua fiafia le All Blacks e talatalanoa i le tulaga lelei ua i ai le taalo o le latou loka ia Tupou Vaa'i. A o tapena atu mo le taaloga muamua taaloga faitaulia e lua i le malae Ellis Park i le vavea o le Aso Sa, taimi New Zealand. O Etzebeth ua faatulagaina o se tasi o tama taalo loka pito sili ona lelei i lenei paneta, lea ua le mafai nei ona taalo i le au mo le taaloga i le Aso Toonai ona o le manua. Ae o le taalo Vaa'i sa i ai i le taaloga sa sasa ai le Pumas a Argentina 40-20 i le malae Eden Park i le lua vaiaso talu ai, ua avea ai ma se tasi o ana taalo mataina ua vaaia le ofu numera 4 i ana taaloga faitaulia 30. Ona o Sa'u Patrick Tuipulotu o lo o faamanualia pea, ua atili faailoa ai e lea tama Toga Kiwis ona lelei tele i le tulaga loka ma le faatagata matua o lana taalo. Se taalo ua auina atu ai nei se lapataiga i le Springboks, o le a le Solomoni. Faafaalia e Vaa'i e na te taumatea sa ia tauavea le lelei o tama taalo i lea tulaga i le au, ma ua tele foi lea i le fesoasoani mai sa ia maua mai i isi tama loka e pei ona i ai Sam Darry ma Josh Lord. Ae iva ia suiga ua faia e le faiaoga a le Springboks Africa i saute mai lana. lana ausā manumalo i le Wallabies talu ai nei. O le taaloga faitaulia muamua ma le All Blacks i le faaiuga o le vaiaso. Ua filifilia e le faiaoga Rassie Erasmus ia Pieter Step du Toit e sui tulaga ia Evan Etzebeth i le tulaga loka e paga ma Ruan Nonjay. O Etzebeth sa faamanualia le tulivae e pei ona faaalia e Erasmussen e taalo ae e le manao e faataalo se tama e le o 100% le malosi. O isi suiga e aofia ai Jasper Wiers ua toe taliu i tua o le sikalamu i le maea o le ono vaiaso sa faasala ai e le taalo. Ae o Apilele Fasi ua sui tulaga ia Willie le Roux i le ofu numera 15, Stanja Feinberg Mngomezulu ua tumau i le ofu numera 10. Ae o Boya Oxnanche ma Franz Mahebi ma le huka Bongi Monmabi ua aofia ai tama ua suia i le laine i luma. Ua toe filifilia foi e Rasmussen ia lana nofoa o le au faaleoleo e sipiliki. Ono tama o le laine i luma ua iloa ai o le Bomb Squad ae lua i le laine i tua. O le Peresetene muamua o le Asosi Soka a le Atu Kuki ua faasa ma le toe auai i le soka i le lalolagi atoa. E logo ua maea ona totogia i le faitau afe ma afe tālā o sala tupe ua faasalaina ai. O Lee Harmon sa muamua faasala i le 5 tausaga e le Komiti o Apili a le Faalapotopotoga a le Soka a le Oceania le OFC. E pei ona sa amata mai i le aso 23 o Aukuso o le 2021. Sa apili le faaiuga a le Faamasinoga o Taaloga po o le Court of Arbitration of Sport po o le SAS ae sa teena e le Faamasinoga i le aso 21 o Aokuso. Sa maua le moni o le agasala a Hammond i le faatolu ona ia soli taiala o amio pulea le Faalapotopotoga a le Soka a le Oceania. Ae ua faalautele nei e le Soka a le Lalolagi po o le FIFA ia lea faasalaga i le sootaga uma lea i faatinoga ma le soka i le lalolagi. O lona uiga e le toe auai ai, ma o le a faaauauina seiloga lava ua maea ona ia totogia uma sala tupe o lo o faasala ai. Sa faasalaina i le $50,000 Niu Sila e totogi i le soka a le Oceania, faaopoopo i ai ma le $40,910 Niu Sila lea, ia ma le $17,000. Faaalia e le OFC e faaauau ona faamalosia le faasalaga a Harmon, tusa lava pe a tea le aso e muta ai, seiloga lava ua maea ona totogi uma ana sala tupe. Ia tala na o lenei aso, i ai pea le saogalemu ma le filemu i tagata uma. Soifua ia.